Maria, sinu elu eesmärk on õnnelik olla ja siis mina mõtlesin, no jaa, aga kas kõigil pole, et aga siis mina mõtlesin, et selles mõttes ongi see täitsa tõsi, et alati need olukorrad või eluetapid, kus ma ei ole, siis ma alati muudan midagi oma elus, et ma ei jää kunagi kuhugi marineerima liiga kauaks, ära harjuma sellega, et on nõme, kannatama siis nii-öelda ja siis vaadata pealt seda oma tutvusringkonnas on mul väga keeruline, kus kui ma kuulen aasta järelt kelleltki, et no ikka on jama ja ikka on kehvasti ja ikka ei ole midagi muutunud ja siis mul on nagu see, et aga miks sa oled selles olukorras? Et sa oledki harjunud, kas sa üldse kujutad ette oma elu nii, et iga päev ei ole nõme ja annatus? Kas sa tead, et niimoodi saab elada? Et sa ärkad hommikul üles ja oled oh my god, kui lahe elu mul on. Täna teen seda, räägin, suhtlen seal nende inimestega, saan kellegagi kokku, elu on amazing, vapustav ja õnnistus ja mul ei pea olema see, et oi kui see mees on ikka nõme ja seal tööl on nõme ja kõik on nõme, vaata, et kui sa oled harjunud selle laine pikkusel elama, kus kogu aeg on mingisugune kannatus on sinu teema, on ju, siis see on sinu teema, mina ei oska niimoodi elada ja ma ei taha niimoodi elada. Naiste jutud. Armsad naistejutude sõbrad, täna me räägime blondi elust. Ja see ei tule mitte üks pinnapealne saade, vaid tegelikult võtame vaatluse alla kõik need erinevad standardid, mis käivad naiste ja meeste kohta, kõik need naljakad, klišeelised ootused ja kõik need salajased jõud, mis tegelikult meie kenade, armsate, blondide naiste sees peidus on. Mina olen Kristiina Roodes ja seda teemat aitab mul avada, ma arvan, et maailma parim ekspert selles küsimuses. Tere tulemast saatesse stand-up koomik Maria Sepp. Suurepärane, aitäh kutsumast, rõõm on olla siin. Sissejuhatus sobis enam-vähem. Muidugi väga hästi. Ekspert, mind ei olegi keegi nimetanud eksperdiks. Blond olemise eksperdid me siin kahekesi oleme. Mariaga on niisugune lahe lugu, et stand-upi seda natukene üle 3 aasta ja ma pakun 3,5 aastat tagasi hakkasid mulle tulema soovitused, et kuule Kristinka, Maria Sepp peaks olema sinu saates. Nii tore, ma ei teadnudki, et niimoodi nagu soovitati, nüüd lõpuks ma olen siin, suurepärane. See tegelikult ja vahetevahel ikka küsitakse, et kuule, kuidas sinna saatesse saab? Mina ütlen tavaliselt selle peale, et kui tunne on õige, siis saab, aga kui tunne ei ole õige. Kui näiteks keegi teeb mingite torujuppide brändi Eestis, mis on hästi head väntvõlli, mingi detailid, ma räägin täiesti ebakompetentset juttu praegu, siis ta tõenäoliselt... See blondi saade on õigesti siis ta tõenäoliselt ei saa. Või kui kellelgi tuleb mingi müügiagendaga ja 3. asi, millega kindlasti ei saa, on see, kui keegi tuleb teesklema, mängima kedagi, kes ta ei ole. Minu radar võtab sulle kohe maha, Maria puhul absoluutselt vastupidi on lood, ma ei tea, sa oled nagu täpselt see, kes sa oled. Aitäh, see on suur kompliment ja tunded on vastastikud, et mul on väga hea tunne siin olla ja olen valmis erinevaid teemasid lahkama, mis me ette võtame. Sina oled täpselt see naine, kes on kaunis blond, pikk tütarlaps, astub lavale ja kohe esimene reaktsioon, mis sa tavaliselt saad, on, et issand, kuidas ta julgeb? Ta on ju naine, naised ju nii ei tee. Just, see on selline, ma isegi ei tea, kuna see muutub ja kas see muutub ja kas see üldse peab muutuma. Mina lihtsalt tehes stand-upi kunsti, ma ausalt öeldes, ma isegi ei mõtle selle peale ju, et ma olen naine, kui ma lavale lähen. Ma olen koomik sellel hetkel, ma lähen inimesi naerma ja ma ei lähe sinna mingite isekate eesmärkidega saama tähelepanu või validatsiooni. Ma lähen teistele inimestele rõõmu pakkuma ja üldse loomulikult stand-up pakub mulle ka rõõmu, hinge rõõmu, miks ma muidu seda teen. Ja läbi selle, kui ma lisaks siis ka inspireerin inimesi, kes mind näevad, teisi naisi üldjuhul, oma enesekindlusega minna lavale ja rääkida nalju nendel teemadel, millest ma räägin laval, siis see on ainult boonus. Aga mida sa konkreetselt annad neile naistele siis selle inspiratsiooni kaudu? Mida nad siis tangivad? Maria? Vot, see on hea küsimus, sest ikka juhtub seda,
eriti viimasel ajal, kus tullaksegi minu juurde, kas siis just näiteks peol kuskil, sest siis on inimesed julgemad alati. Kui nad on natukene alkoholi joonud, et issand Maria, et see on nii äge, et sa oled laval, et see annab meile kõigile teistele ka enesekindlust nagu olla kuidagi julgem. Ma arvan, et see, et ma näitan, et ma elangi ebatraditsioonilisemalt, kui tavaliselt naistelt oodatakse, siis see näitabki, et kõik on võimalik, kõik valikud on avatud ja sa ei pea valima seda traditsioonilist rada, kui sa hinges tunned, et see ei ole sinu jaoks, on ju. Aga mis see ebatraditsiooniline tähendab siis? Et sul on 7 meest on elutoas ja 2 tükki on varusks keldris ja siis nad keedavad ja küpsetavad ja koovad sulle. Ma arvan, et ebatraditsiooniline tähendabki seda, et su elu ei tiirle meeste ümber. Vau. Et me nagu see mulle meeldib. Jah, et me kogu aeg maast madalast meile raiutakse, kuidas oled ikka printsess ja pead leidma oma printsi ja siis sa pead ikkagi abielluma kindlaks ajaks ja siis sa pead need lapsed ikkagi tegema ja kogu aeg on selline surve ja siis naise elu just kui tiirleb kogu aeg käib mingisugune, eriti 20. alguses suur võistlus sõbrannadega, kes nüüd mingisuguse kadalipu esimesena ületab, on ju, ja see kõik tiirleb mille ümber? Meeste ümber, on ju. Et zoomiks nagu natuke välja ja mõtleks, et mis sa tegelikult ise oma eluga teha tahad. Et me elame 21. sajandis, aasta on 2025. Mul on naisena võimalik elada sellist elu nagu kunagi minu eelnevatel põlvedel, kes on olnud naised, ei ole olnud. Ja ma kavatsen seda realiseerida maksimaalselt ja elada julgelt. Aga see on väga hea tähelepanek, sest tõesti, miks peaks käima? Meil on 2 võrdset sugu. Ja miks peaks ühe ümber kogu tants käima? Just. Tegelikult nagu eriti nagu ei peaks ju. Ja, aga meil on kuidagi programmeeritud see, et isegi kui me vaatame, stigmatiseerime vallalisi naisi, kes on pikalt vallalised, on tal peab midagi viga olema, et tal meest ei ole, aga äkki on meeste valikus viga, et ta lihtsalt ei leia, sest et... Aga sa päriselt oled märganud, et vallalisi naisi nagu sildistatakse või nendele nagu... pannakse mingeid omadusi külge, et küll ta üks nõid on või küllap ta on... Ikka olen ja ma arvan, et kõik on seda nagu ikka ja tegelikult see on olenemata soost, ma arvan, et mehi vaadatakse samamoodi, et kes on 45. eluaastani pole ühtegi naist kuskil radaril olnud, et siis ka vaadatakse seda meest, et no midagi tal ju peab ometi viga olema, aga see on selline suhete moodustamise oskus, mis on nagu, ei ole vahet, mis soost keegi on, et neid silte loobitakse mõlema soo pihta, ma arvan. Ja vaesed inimesed ausalt, elu on nii raske ja siis veel saad sildi ka kuklasse või mis kuklasse, otsa ette muidugi pannakse sild. Ja, et muidugi mehed on toredad, ma armastan nagu toredaid häid mehi ja minu elus on olnud ainult toredad head mehed ja on siiamaani, aga mu elu ei tiirle mehe ümber, et ma ei tee oma elu valikuid selleks, et ühelegi mehele nagu meelepärane olla, mitte üheski oma elu nagu valdkonnas, et see on ka päris selge. Ja ise oled täpselt selline meeste unistuste naine, pikkade jalgadega, blond, kaunis. Ma ütlen, nagu me tulime üles, ilus nagu isamaa ja ema keel. Jah, täpselt selline, kui nüüd ma ütlen, et Taavi koolipingis 1. klassist peale, ma tegelikult ühtegi Taavit ei tunne, tunnen ikka. Aga ma ei mõelnud teie peale praegu, aga kui unistab sellisest õigest Eesti naisest, kaunist, säravast, siis ta on üsna Maria Sepa moodi ju. Ma ei tea, ma arvan, et see, et ma tegelen stand-upiga ja see on minu selline suur kirg, see juba hästi paljud mehed, kes võib-olla muidu vaataksid mind ja mõtleksid, et jube atraktiivne naisterahvas peletab eemale, on ju, kes otsivad endale sellist vagurat ja vaikset on ju naisterahvast, sest mina kahtlemata selline ei ole ja ei hakka kunagi ka olema, on ju. Ja siis vastupidi, stand-upiga tegelemine tekitab ka selle, et siis igasugused inimesed, kellele ma muidu radarile ei satukski, nemad vaatavad, et oi, nii lahe, vaatab seda lava karakterit, on ju, kes on siis selline karikatuurne versioon minust, on ju, kasutab sõnu oma naljades, räägib julgetel teemadel laval ja siis talle tundub, et Maria, et ta mõtleb, et ma olen temaga vestluses samasugune, aga see ei ole sootuks niimoodi, et ma olen ikkagi mina nagu, kes ma olen ja see on selline võimendatud mina, kes ma laval olen, et siis see inimene vaatab ka mind nagu läbi mingi teise kõverpeegli. Aga milliseid jooni sa siis juurde keerad, et inimestel lõbusam oleks? Ma ei tee seda teadlikult.
see tuleb minu seest, et ma saan lihtsalt öelda seda, mida mul on öeldud, on see, et mul on see lavaline energia ja kohalolek, presence siis inglise keeles, hästi tugev. Et inimesed jäävad kuulama, vaatama. Ma olen üsna füüsiline koomik, et minu naljad sisaldavad mingisuguseid stand-up kontekstis siis act out'e, kus ma näiteks teen mingit naljakat liigutust oma sõnade juurde või kuidagi nagu etendan seda.